Dagang apa, Pak? Ah, ini biasa. Ada PCD baru nggak? Udah jelas, udah jelas-jelas ini dagang obat, cari PCD. Kagak ada. Apa? Ya. Nah, sakit apa, Mas? Siapa? Eh, Mas. Komplikasi saya. Apa sama apa? Bisul sama kesiram air panas. Ayo kita gelabang, gelabang, bukan sembarang gelabang. Gelabang berhenti lewat benjolan, gembira bersama-sama. Kalau bingung jangan suka buruk, kalau susah jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelabang, ayo kita gelabang. Gelabang, bukan sembarang gelabang. Gelabang, berhenti lewat banyolan, gembira bersama-sama. Gelabang, berhenti lewat banyolan, gembira bersama-sama. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton. Kali ini Kembang Samra mau cerita. Katanya nih di kampung pecinan ini ada obat yang mujarab banget. Nah, belum selesai, dengerin dulu. Saking mujarabnya obat ini, penyakit apa aja bisa sembuh. Ayo penonton, ada yang penyakitan nggak? Kalau pengen cepet sembuh, kalau pengen cepet sembuh, lebih baik kita langsung aja lihat nyok ngelaba yang satu ini, nyok, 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 nyok. Ceritanya orang ganteng dagang obat. Ini obat, macam-macam obat ada di sini. Tuh, lihat tuh. Obat nyembuhin jerawat. Obat bisul. Obat mau jadi presiden aja ada. Ah, ya. Ya Allah. Ada jenglot ngomong. Enggak, Kenapa, kenapa? obatnya lengkap gak? Kenapa mencari yang mana? Saya udah bingung, saya berobat dari Sabang sampai Merauke nggak ketemu obat saya. Obat apaan? Saya nyari biar wajah saya tidak ganteng, gimana ya? Ya, nah ini. Ya, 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 ya. Silakan, Mbak. Apaan nih? Nih, kalau Alah. obat ngelancarin, ada gak? Mas, mohon maaf. Kalau di mana-mana dagang obat enak nih. Kalau obat gagap kagak ada, Mas. Iya. Oh, ini jual obat macam-macam di sini ya. Oke, ini mau milih obat apa, Mbak? Obat kaya ada nggak? Obat kaya? Waduh, gampang, Mbak. Kalau mau kaya gampang, Mbak. Jadi babi ngepet aja, Mbak. Ada musik yang enak nggak, Mas? Itu musik apaan barusan? Hah? Iya. Dagang apa, Pak? Ah, ini biasa. Ada PCD baru nggak? Udah jelas, udah jelas-jelas ini dagang obat, cari PCD. Kagak ada. Apa? Ya. Nah, sakit apa, Mas? Siapa? Eh, Mas. Komplikasi saya. Apa sama apa? Bisul sama kesiram air panas. Komplikasi apa? Saya komplikasi penyakitnya Iya. nih. Waduh, itu bisul. Sama kesiram air panas. Jadi ada obat apa, Pak? Oh, obat gampang. Tinggal nyembuhin di sini. Tinggal semprot, seret, seret, seret. Waduh. Nggak mungkin. Saya udah berapa macam dokter saya datengin. Untuk menyembuhin. Dokternya nggak ada. Percaya Mas, ini semua kenapa? Bisa aja Mas yang bikin sendiri. Lihat, muka saya jelek gini ya. Saya semprot nih. Saya semprot, coba deh, semprot. 1, 2, 3. Tuh, bersih kan? Ini lihat cewek ini gara-gara pakai saya. Itu maksudnya gitu, itu cewek pakai punya alat saya. Sehat. Cuman dikocok 2 kali keluar set, set, udah. Set, bayar dulu. Hah? Bayar dulu. Masa ngocok doang bayar, Mas? Saya cuma ngocok doang. Ih, kagak boleh. Ya, Mau mau saya mau coba Iya. lihat-lihat dulu, saya lihat. Jangan dipakai. Cuman saya emang nggak percaya begini-begini. Megangnya yang bener. Ini dari Mbah Jamrong. Nggak boleh semena-mena. Mbah maafin Mbah ya. Harus ditimang-timang. Begini aja pakai. Enak kayak kagak boleh. Ini sebut. Nggak percaya saya mah. Nggak percaya. Ya, silakan dipilih. Dipilih, dipilih. Kok. Kok. Nih kok mau cari obat kok. Hah? Ini mata saya labun kok ya. Jadi ngelihat macam-macam itu berubah semuanya. Ngelihat kalau jengking seperti ular. Terusnya saya ngelihat babi seperti kuda. Jadi ada nggak obat buat mata saya benar kok? Sebentar, coba dilihat. Ini angka berapa? 10 kok. 10. Wah, udah keterlaluan lu. Lu jalan ke sini kok bisa selamat nggak ketabrak ya? Itu pakai feeling aja, feeling ya. Pakai feeling. Ini berapa? 10. 10. Ih, goblok. Ini berapa? 1. 1. Emang bisa nyembuhin rambut? Bisa saya. Ini yang saya pegang apa? Sepatu kuda. Sepatu. Bener ini udah rabun. Rabun. Oke. Kamu harus beli obat saya. Saya sembuhkan. Coba ya. Saya sembuhkan. Tatap wajah saya. Oke. Tatap. Oke. Kok, kenapa kok? Ini melet-melet Oke, ya, siap ya. Belum tolong. Ini reaksi. Buka kok, buka. Buka. Bah. Ini berapa? 1. Wih. Yang saya pegang apa? Ya dompet lah. Ini yang saya pegang apa? Dompet. Dompet. Ini apa? Dompet. Berapa ini? 2. Ini berapa? 2. Iya. Heko gitu loh. Oke. Mas. Ya kok. Terima kasih. Ya. Mas bagian dari saya. Ya. Saya yang terima kasih kok. Ini Ya. harganya berapa kok? Oh udah. Kalau sama situ saya kasih cuma-cuma. Yang kecil ini saya jual 100.000. Buat 100.000 situ kok? Udah, gratis. Waduh, ambil aja, kok. ambil aja, ambil aja. Gratis kok? Gratis, gratis. Orang kaya. Makasih kok ya. Iya, Kamsia, kamsia, kamsia. Obatin ya, Bu ya. Ah. Maaf, Iya. ada cewek cakep, saya malu banget ini. Kenapa cewek cakep malu kenapa? Ini bukan apa-apa, bisul kelihatan kan saya. Mas. Ada. Aduh. Sebentar. Aduh. Sebentar, sebentar. Mas, ini berapa, Mas? Ya. Ini berapa? Hitung aja sendiri, Mbak. 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya ini berapa tuh harganya berapa? Bukan ada berapa jumlahnya. Oh, iya. Iya. Kok masih jualan ini sih? Apa? Enggak. Halo, dari mana nih? Iya. Ah. Gimana sih? Iya, Mbak. Saya mau lihat, Mbak. Ini handphone model baru, Mbak. Kapan-kapan aja ya, dadah. Udah, kalau penyakit aja. Jangan Udah. malu. Oke. Oh, ini bukan, oh beneran. Oh, iya. Apa ini? Ini udah dikasih unjuk. Udah. Ini. Segitu aja. Ini, kenapa itu? Ya Ini ampun, digigit. tabrakan. Tabrakan sama apa bisul begitu? Ada mah Ya tabrak. ampun. Ya ampun. Yang namanya tabrakan tuh di ini apa di perban. Bukan masalah apa-apa kalau misalkan kita kena penyakit yang tumor itu enak Mas, bisul saya malu Mas. Mbak. Kok ada sih kayak begitu tabrakan, nggak mungkin. Ah. Nggak mungkin emang. Iya. Emang dia jorok aja Mbak ya. Mbak mau kemari ada perlu apa? Obat. Saya mau lihat-lihat, katanya sih emang denger-denger banyak banget obat-obat buat nyembuhin penyakit. Mbak punya problem apa, penyakit apa Mbak? Ya itu dia, saya mau lihat-lihat dulu. Soalnya saya punya kawan ada punya sakit nggak sembuh-sembuh. Oh nggak sembuh-sembuh, Iya. itu suruh mati aja Mbak. Itu dia. Oke. Saya mau lihat-lihat. Ya, Mbak. Nah Mbak, ini kalau mau beli ini Mbak 100.000 Mbak. Oh ya? Saya kasih. Obat apa aja tinggal semprotin ke matanya kalau sakit mata. Kalau dia hidungnya.